Après descente, il y a représentant de biso flic Bosso, sentinelle de la République, na Kensington. Et ça qui problème moko oyo gouvernement sud-africain ayokaki yango pe ayokaki somo nango parce que komona kaka impact ya descente wana to ceux qui ba appel ebele ndenge na loba ke ces journées za moké parce que communauté congolaise partout na kati Afrique du Sud toza na ba appel bazaka koluka assistance ba mona présence na ye. Alors comme ces jours ezaki moké yango moni bayaki ko assister biso ko benga biso rapide to passer na conférence oyo ezali société civile na quelques membres du gouvernement sud-africain ba assister na kati conférence oyo représentant na biso flic mboso abetaki loboko na mesa parce que pona koloba assez ozali ko nukola bandeko na biso ekoki to meka ko solution ensemble ngai na kozonga na komema message wana na gouvernement na biso pa président de la République Félix Antoine Tshilombo Fachi Beton ameka kozwa solution na likambo rapidement. Alors gouvernement sud-africain ko la yokaki message wana makasi yango moni ba invitaki ye na conférence pour na to meka ko discuter situation oyo ya makambo ya xénophobie oyo ezali ko passer na communauté africaine plus précisément congolaise en Afrique du Sud na Cape Town. Merci. What is your views on the challenge of xenophobia from your point of view? Bonjour. Bonjour. Je viens de Kinshasa, Congo. I come from Kinshasa, Congo. Je suis venu juste pour poser le cas de xénophobie. I came just for the problem that are taking place in South Africa about xenophobia. Pourquoi xénophobie? Why xenophobic action? Et depuis RDC et Banda, since DRC is created, et la coopération en South Africa, partnering with South African government, jusqu'à preuve du contraire, pendant que tous les deux Kabila en 15 jours, on a TV que Congolais habitent à Goma, Sud-Afrique. From Mobutu until Kabila, we have never seen where Congolese people are fighting South Africa in Congo. Et pourquoi ils ont à chaque fois? Why this xenophobic action are always coming back over again? Ça fait très mal. It's really painful. Et dans mon condition, ils ont Sud-Africains qui ont travaillé dans le mining. In our country, we have many South Africans who are working in mining. Ils ont Sud-Africains qui sont précisément à Kinshasa. We have a lot of citizens, South African citizens in Kinshasa. On a beaucoup de musique. Tous les Rwandais, au Congo, mais à Congo, à Kinshasa, tous les Going far, we have a lot of Rwandese people who are fighting us. Actually, but we have a lot of Rwandese citizens in Kinshasa, living in Kinshasa. Ça fait très mal. Ils sont tous dans le continent Afrique. It's very painful. We are all in the same continent, which is Africa. Et pourquoi à chaque fois, South Africa, parmi les fois, pour ma Congolais, Zimbabwéens, Namibiens, Tanzaniens, Somaliens, Nigériens, pourquoi ils ont changé de comportement? Why all the time South African citizens are always against the other African countries in their home country? Ça fait très mal. Ceux qui ils sont tous les Africains. De nous dire bon, ça va. Tous les Africains ont un bon travail. Et Bango a en Afrique d'ici. Est-ce que Bango Koka, Kosara, Mizara, Nyos de Koba, qui est pour la Bango africaine, va tout ça? It's very painful if today all the African countries decided to take all their citizens back to their home country. That South African citizens will be able to cover all the works that foreign nationals are doing in South Africa. Et pour l'instant, nous avons condamné le gouvernement sud-africain et non la population sud-africaine. For me, I am against the government of South Africa, not the citizens of South Africa. Pourquoi nous avons condamné le gouvernement? Why am I saying so? In Congo. Ce qui pays mon dit ça Congo. Ce qui dit la population de télémine pour tout faire. Population
gouvernement a dit la police a tellement pour stopper les autres. In Congo, if a Congolese citizen or against another nationality or another citizen in Congo, the government of Congo will take the responsibility of explaining the Congolese citizen in the Congo the relationship between us and them. Et pourquoi le gouvernement sud-africain va stopper par la route? Why the government of South Africa are not standing and explaining the situation to their own people? Yes. Right now, our heart is very painful. We are hurt. Ceux qui va sud-africain va continuer toujours pour Mabiso, pour Bengaladiso, tout ça, pour la démocratie à Canada, tout ça, et Bisopé. If the situation that xenophobia attack is still going on, we will take the decision as Ghana government, we're going to take all our citizens going back to Congo and put an end in any partnership between us and South African companies. Yes, yes, yes. Change the way. This time around, if the Congolese government will try to stop us, we will refuse. Comme une sentinelle de la République démocratique du Congo, as a sentinel of Congolese. Yes. Je viens ici pour la cohésion de mon ami sur la Sud-Africaine, Batika, comme ma biso, Batika, pour mettre ma maison, et toujours, ça porte pas mon ami, donc, et béni. Moi-même, là-bas, minéré, la biso, va nous bénéficier d'abord. Bana na biso, va nous donner à Batani, va nous faire les choses d'abord, et va nous travailler dur dans le pour que Bango ne fasse pas ça. Pourquoi cette fois-ci, ceux qui vont me dire comme les morts, ils sont pour manifester, il y a un qui est grave pour le cas. I am coming here to address that we should stop xenophobia attack against all African, especially Congolese African, because there are many African or there are many Congolese who are living in South Africa doing their best to contribute to the economy of South Africa. Why this xenophobic acts are still carrying on taking place in South Africa? Merci. Thank you so much. In relation to the work that you do, in what ways are the diasporic experiences and the African experiences similar? Dealing with something that we don't know. Why am I saying that we are actually dealing with something that we don't know? Is because it's not something that we preach in our community basis, in our society, in our communities. What makes us similar is that we are all here trying to protect the human life. Because before everything else, before we can even put nationality and identity in our lives, there is a human life that we need to protect. And globally, across any continent, the country, the sea, the oceans, the rivers, everyone has got a right to life. And I don't think at the current century that we are living in, we should still see a life of someone being threatened by a life of someone because of their nationality status, because of their documentation status, and because of their language. You asked a very good question to my sister Gaia about the issue of language. Language was invented to communicate with each other. And if you trace some of our roots, all of us, not to say South Africans, but all of us across